Hey guys, so welcome back to another video. Ngasigi video sina akoy title dagi su khangbiramani ngasidi pick up pile reading tawdoine haidi isa isa na pile ama choose tawbiraga pile dugi matung ina isa isa gi oiba reading se lakadoine reading gi topic sina next relationship reading ko most probably single oibiri ba chile now singi damakta ne adubu hoy relationship lai biba singi sudum yingbi bidi keshu kaide but I hope it doesn't affect your current relationship. Ado ngasigi oina pile se ani thokna khaidokjage pile A amadi pile B ko. Pile A sida sige like neon green oiba or light green oiba candle se sisina adum pile A se choose tawbiro sise pambiba gaina ko aduga sige bluish oiba sea green haigadra sea blue haigadra sige color se pambasingna pile B oina choose tawbiro ko ado pile A natragana B ani sige marakta ngahaktang push tawbiraga isa isagi apamba pile do choose tawbiro aduga ngasigi reading se hawarse aduga hena personal oiba reading tawbiningbasingaina igi Instagram link to igi description box ta hapcharamage ko adu isa isa na dum like Instagram na DM tawbiraga isagi slot booking taraga personal reading lawbiba yani adu matam manghandabida ngasigi reading sa horse let's get into the video. Hey guys, so akoy ahamada pile A natragana sige greenish candle se choose to biba ichili now sige damakta next relationship ta kari kari pige next relationship ki damakta karamba type of person pige habadugi maramda reading tawdoine bako ado akoy ahamada card se pick tawrse pile A khanbi ba ichili now sige damakta ko. Ten of Wands, the Lovers, King of Cups, Knight of Swords, Seven of Cups ko. Sumina pi the next relationship reading ginamakta. Soul purpose, prompting ko. Future. So sumina pi card se do pile A gidamakta next relationship ke iba kari vision lege hamatamda isagi iba next relationship gidamakta person na isagi life ta lakadaw ba lay ko lakadaw iba person se lovers energy positive gani so compatibility gi oina isagi next relationship oina lakadaw iba person se isaga yam highly compatible oiba like lovers card in a relationship reading is a win-win situation ko habadi lovers hariba card se khwaidagi relationship reading taw matamda khwaidagi positive oiba card neba so sige card se next relationship reading the pick taw hai se sagi next relationship lakadariba person se like this person will be compatible with you on another level ko haidi isaga compatibility se amna high level da compatible oiba wakhal janaba understanding nainaba taseng ba connection ama faraga step in tawgadawba aduguma type of relationship ama oigani bu ko isagi next relationship se next relationship se lakadawbagi matam se charakpa pizage charakpa matam se within 3 months to 7 months haina piba ko haidi hauzik tagina 3 months phawbadadi isa se anova relationship amagi approach natragana anova relationship ama leningbagi vibe or next relationship legadoriba person se isagi life ta enter torpa se 3 months phawbadi haidi isa na hauzik yengbiriba reading sidagina yengbiriba matam sidagina 3 months phawbadadi kitang khudong chadab oina thokpa natragana lakpada kitang like matam lowkhigadawbagi mong uyaduna within 3 months phawdadi kitang lakpagi chances se nemebako but after 3 months and within 7 months haidi hꯧजिꯛꯇꯒꯤꯅ 3 months ki matung haidi sana reading se yengbiriba matam sidagina 3 months ki matung but 7 months ki manungdadi isagi life ta isagi next relationship leigadoriba person se soidana maki khong thangjilakadawbagi mami taebako aduga isagi oiba person siga isaga se within 10 months ta adom relationship amada settle tawrni ba
haidi isana hojik reading yengbiriba matamsidagi 3 months fawbadi isagi next relationship se lakpagi chances se kitang nemi laaga so energy do active oroi but after 3 months but within 7 months the relationship like the person je sini ko kaina habigi sa the surety ma phangboda adumaina person na may isagi life ta layani aduga ultimately dum 10 months ki manung da isa se next relationship ta settle tawgadaba 10 months ki manung da dum isa se relationship ta laygadawbagi mami tayo ko nakan amaromda isada sigi next relationship ki approach se lakpa matamda some sort of other proposals khar sum lakpado haidi sigi mi se isagi life enter tawpa matamda isada atopa person haidi atopa mi na sudum approach tawpa gumba natragana atopa mi na sudum isagi feelings se diverted oibagi taba tawraga isaje option mayam dagi choose tabung khangdaba or option ani hum leraga karamba ne hen phadoino kaida choose tabung khangdabado adumaina khadi khanjana bagumba feel tawni but still like pirakadoriba signs singsidagi si sini sigi person sini habaduma isana dum isada vibe ama hadi khare hena chingchinbagumba maina vibe ama di dum pharakani bako like this is the one he or she is the one for me kind of power ani pharakani bako mathangda chahi matang ge ni yangpa matamda then physical feature ge ni yangpa matamda isagi next relationship lakadoriba person se physically yangpa matamda masa parap tawa wanglap tawa adagi nupa organa masa parap tawa wanglap tawa side ta range tawgani aduga nupi organa hoi slim and lean side ta range tawgani ko haidi yam hekta adum bulky oiba or chubby oiba side ta di range tawaroi next relationship lakadoriba person se hoi it depends on person to person haidi mi amom gi reading da mi amom gi person adagi choices ta base padi tarak pi but general reading ne general oina thokpa matamda pile a khanbi but chilinaw sing gi oina di next relationship lakadoriba person se masa parap tawa wanglap tawa nupa organa ko adagi nupi organa adam slim and lean side da kai haini base tawa orkani ba ko aduga chahi matang ni ngapa matamda isagi batchmate natragana isagi junior oiba yai habadi age gap leraga su hanaraga su chahi ama ani maximum adudagi hena yamna kashu hanadaba batchmate oina adum describe tawba yaba isana bo halaga su midana halaga su chahi ama ani dagi hena gap leitaba adugumba khara adum oiba yabagi chances laye ado isagi next relationship ta laktrikanda isagi advice ama piye adudi kaino ha matamda hꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯛꯇꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯦꯟꯇꯔꯇꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯅ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯇꯧꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯖꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯣꯡ ꯇꯔꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯀꯤ ꯚꯤꯖꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯝꯅꯔꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯇꯣ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯣꯔ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯇꯣ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯏꯟ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯏꯁꯥ rush tawbigano patience laibiyo tapna ingna step by step relationship to lawbiyo relationship lainabagidamata desperate oibigano tapna step by step changsillaga laibiyo haibako aduga relationship to fazna emotionally connected oye khangakanda fazna emotionally amana ama understand tawnare khangakanda khak step in tawbiyo haibako habadi ngahaki mit ki apamba natragana ngahaki attraction na relationship ekta laiba yarani haina khanbiganu fazna isa se wakal janare emotionally connected oire na khangakanda khak isa se willing oina step in tawbiyo habe advice se card tai phangebako so energy advice oina kai pige ha matamda soul purpose ko on your soul purpose today habadi like pal ekhanbe bachili now sing say next relationship say sisida step in tawa matamda this will be my last and final relationship kaina khallaga adumaina oina step in tawbiyo isagi like soul purpose amo oina lawbiyo bako sigi relationship se ngahaki time pass ke oina di jagat ke relationship di like deeply connected oiba jaga da form tawbiyo no bako aduga isana relationship se leiramdaigi ngasagi decision lawba ngamdaba or choice tawba ngamdaba matamduda hoi mi khudimakta jagat tamthopa khotopani tawbigano but still isagi yamna naknaba marup mapang natragana isagi khwaidagi dum advice lawbam gumba oiba dum khwaidagi wari share tawba mida isana dum like mateng lawba yae ba haidi karambana phani khotni or kai tawbana phani khotni haibagi situation analysis to mi maga tawbinabada kaiba leite ba ko and then isa say some sort of relationship trauma dagi heal tawba ngamdaba natragana dum relationship ama break up tawkhiba kuidribagi heal tawba ngamdriba or relationship ama dagi step out tawba ngamdaba gumba adugumba oitaragadi habadi like isagi namukta future da lakadoriba relationship sidi isagi namukta good vibes me ama puraga lakoinina ko aduna isana past ki oiba connection me amse loinamak thadat piramaga anoba form se tawdringaida anoba relationship ama changchendringaida past ki oiba clarity ma phangdokpiyo ba haidi relationship ama leina amada chongsinbagumba adagi amado toknadriya gyamen tadabida ama muloisinbagumba sidi yari kai tawbigano next relationship sina afaba oina chatke haragadi past ki oiba connection me amse
ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯊꯥꯗꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯒ ꯄꯨꯔꯥ ꯀ꯭ꯂꯤꯟ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁ ꯁꯤꯃ ꯀꯥꯔꯠꯇꯩ ꯐꯪꯉꯦꯕꯀꯣ ꯁꯣ ꯄꯥꯏꯜ ꯑꯦꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯤꯗꯤꯡꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯦꯗꯚꯥꯏꯁꯁꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯤꯗꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ Hey guys, so ꯃꯊꯪꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯜ B ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯨꯋꯤꯁ ꯀꯦꯟꯗꯜꯁꯦ ꯆꯨꯁ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯦꯛꯁ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯔꯤꯗꯤꯡꯁꯦ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯏꯜ Bꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯔꯠ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯛ ꯇꯧꯔꯁꯦꯀꯣ ꯅꯦꯛꯁ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯔꯤꯗꯤꯡ ꯄꯥꯏꯜ Bꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯀꯣ Two of Cups, the World. So pile B खनबीरिबा इचिल इनाउसिंगसे हौजिक लाइक रिलेशनशिप अमा लै तारगदि लाकदोइबा रिलेशनशिप तुना इसागी फाइनल रिलेशनशिप ओइगे काइना हाइबगी थॉट्स ता लैबिबगी अदम खरा विजन खरा उबा फंगेको The Chariot. So some measure cards are picked for you. So pile B gi oiba next relationship reading say like this will be a measure relationship in your life ko. Haidi sagi life ta hana lerakpa relationship tagi pura anoba turn nama loga daubagi mami ta eba sigi relationship sina ko. Haidi like hana leramba relationship singa yam khetna bagumba da adugumba khara adum isana uba phangani 4 of coins. So ꯑꯩꯈꯣꯏ physical card ꯑꯃ choose ꯇꯧꯁꯦ physical cardꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ reshuffle ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯦꯀꯣ physical description ꯄꯤꯒꯗꯕ card ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ like how will be your next relationship's physical appearance be like ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ cardꯁꯦ ꯌꯦꯡꯁꯦꯕ also this is it Ace of Cups. So pile Bꯒꯤꯗꯃꯛꯇ next relationshipꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ appropriate card ꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ energy card ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯃꯁꯦ ꯀꯩꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯏꯜ Bꯒꯤꯗꯃꯛꯇ So sigumba reading sidi some sort of sorted cards khara darkar laye haidi hekta pick pangtaw tawshanbado yadabado ko sumaina physical cards se tholaktragadi tholaktrui phau adum reshuffle tawba darkar layebako that is it energy cards se perspective rainbow amaga hapchage the silence ka So pile B खनबीरिबा इचिल इनाउसे हौजिक से recent breakup ama go through tauba natragana isa se yam ka hena relationship ke damakta ready oidriba haidi isaga hana past khangna chanaramba mina isabu betray taramba isada cheat taramba natragana isana thajarubaga mina tawthorpaga chanadabagumba or isana yam khanjaba mina isabu reject tarambagumba adugumba some sort of pain gumba khara adum heartbreak kumba rejection gumba khara go through tawbagi mami tai aduga hौजिक se isada adum commitment issues kumba leiba natragana relationship leibagidamukta ready oidri kaina khanjaba isagi khong khutta phajin punjinbagi type to feel tawba ko adugumba khara adum go through tawriba aduna hौजिक to isado yarigai silent oina leibiyo yarigai hौजिक ke oina di hekta yamna makhelangba or yam hekta relationship leitabe yade kaina mingon utpagi mo tawba or isagi oiba sad side haidi isagi nungai tabagumba do yamna hekta for example social media daga sekta uthokpagumba natragana isase harauna leiribu oiro nungaina leiribu oiro relationship ke damakta desperate oiba maong khara adum uthok photokpa tawtaragadi adudo yarigai tawbigano hौजिक se isase silent oina peaceful oina leinaba hotnabiyo aduga ngasagi self growth self healing romda oina focus tawbiyo ba haidi hौजिक makki oina yamna hekta open oithokpa or yamna hekta relationship amagi hunt tawbagumba adugumba hekta utpa khotpa tawbigano hौजिक makki oina isase heal tawba isase grow tawba romda tuminna focus tawbiyo ba phongdoktabida ko Nakana maramda isagidamakta next relationship ama lakadawba lege lakadawba next relationship se sigi lakadawba mi sigi physical appearances and chahi matangi oiba chawpa vision pizage so chahi matangi oina yopa matamda isagi next relationship lakadawba person se most probably isadagi junior oiba yabagi chances oiko haidi isada chahi ama ani adumaina hanba yabagi or isaga chahi ama ani khetnaba yabagi chances adum lege aduga mi shinabu hanba oiragasu isadagi thadagumba monthsdagumba khak hanba oibado haidi
isadagi hanba oiragadi chahi phana hanadaba natragana like maximum da chahi amagumba admaina tang hanba aduga most probably isagi batch natragana isana chahi ama ani hanba oibe yabagi or thada bollagasu hoi isadagi junior oiba natragana isagi batchmate oibe chances na high oye aduga isadagi hallagado tha phana hanadabado admaina oini bako aduga wakhal se yamna adum like fresh oiba person ama oini like hꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ active ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ expressive ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ calm ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯒꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯇꯥꯎꯔꯒ dreamy ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯕ person ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤꯕꯀꯣ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ next relationship ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ personꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯔꯞ ꯇꯧꯕ slim and thin side range ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ type of physique possess tꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ complexion ꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯨꯂꯩ ꯀꯨꯆꯨꯗꯒꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ fairer side ꯑꯗꯨꯝ range ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯛꯇ darker side range ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯀꯨꯂꯩ ꯀꯨꯆꯨꯗꯒꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ fairer side range ꯇꯧꯒꯅꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯌꯥꯝ calm ꯑꯣꯏꯅ generous ꯑꯣꯏꯅ outgoing and expressive ꯑꯣꯏꯅ deal ꯇꯧꯔꯤꯕ person ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤꯕꯀꯣ aduga isagi oiba like next relationship laigadoriba partners isagi life ta karam kan dagina karam kan phawbada lakpa yai hamatamda within 2 months to 8 months haina pi bako mostly active oiba matam sina 2 months dagina 6 months phawbagi manungda active oye aduga within 8 months tadi isa se next relationship ta settle tawgadabagi yamna high chances pi bako aduna hojik dagina 2 months phawbadadi isa se yari ga ngasai hezabado self healing rom da self growth rom da tuminna focus tawraga lebiyo and then adumaya tha animuk se isana growth from the personal improvement from the focus tawraga leitaragadi 2 months ki matung but within 6 months tadi yamna isagi life the next relationship laigadoriba person se enter tarakpa yabagi or isaga sakhang mai khangnarakpa yabagi chances se yam high oyebuko aduga ultimately dum within 8 months ta isagi next relationship settle tawgadabagi mami taebako aduna yamna hekta isana kay haini ngaigam singamdabagumba rest tawbagumba se tawbigano 2 months pukse kitang loki oina isagi self growth self heal of the focus taraga 2 months tagina 6 months pawbada active oina isagi life the next relationship laigadoriba person se enter tarakpa yabai chances lay aduga within 8 months the relationship adum settle tawgadabagi chances layibako adubu isana relationship settle tawnaba hotnaba matamda mi do ngakte approach tarakani makhongna thongnekta relationship lainaba lakani haina dikhanbiganu matangna matamna yadragadi isana su approach tawwa natragani isana su initiative lawbase darkar oirakani aige person ama laktorabani kainang phamaga ngairaga leibadi yaroiba haidi isagi side tigi su effort khari darkar oini adu tangai fatragadi approach and initiative to isagi side tigi lawba phawba dum darkar oirakani habadare ko compatibility ge ge pamatam the 2 of cups haiba amaga the world haiba amaga card ani thole ebako so ahaba the 2 of cups haiba card chi matugina this relationship that is gonna come in your life haidi sagi life ta lakadoriba relationship cha palbi khanbi bechini now sigi namta si se amtina like compatible oiba understanding lainaba mutually bonding laiba and then balance laiba relationship oini ba haidi nupa nupi gi khetnaba se yam kana khaina daba amana amagi angamba mateng pangnaba amana amada fully supportive oinaba adagi strongly and deeply connected oiba adugumba compatibility laigani aduga hoi relationship haiba se maktabu loinamak smooth oiraga chalo haibidi yaba nate but still sigi relationship sidi ayamba jaga da smooth oina chatpa adagi problem ama tholaga su issue ama tholaga su ko tungda adum laina wakhal chana overcome taraga chaminaba yaba isagi world gi missing piece ama sigi relationship che lakpadagi taklauna complete tawkhibagi mongda leiba adugumba type of like yamna fulfilling energy possess tawgani ba ko isagi next relationship se and then the chariot haiba card che thol eba so life haiba se khoi khutta leiba nate future haiba se chatning ma mai kai da chatpa yai tawbada bu isagi next relationship lakadoi ba se sigi next relationship sidi isana pamba direction da chatpagi mongda tawba sigi next relationship che lakpadagi isagi oiba luck so dum open up torakpa isa se daw yarakpa and then jaga khara da dum aphaba ngakta positive ngakta claim tawba ngamba adugumba yamna isana apamba direction da chatpa ngamba type of relationship amasu oini ba aduga masagi awaba struggles issues thainarpa matamda su isa isana phasna wakhal ta da solve tawminaraga healthy oina chatpa ngamgadaba adugumba type of good relationship amagi vision se yam strong oina piyeba ko last but not least rainbow haiba amaga perspective haiba amaga card ani thole eba so sigi card chigi matungina isagi next relationship lakadoriba se isagi perspective ta su yam depend tawgani haidi isana mi aphaba ma lakaningi natragana isagi relationship se sumai tawhaningi habado isana negative oina khandaba positive way da isagi perspective se thambi taragadi isana positive oina yengbi taragadi jaga khudimakta dum aphaba se open up tawrakani bako aduga isa je hoje life ta relationship kumbagi
ꯗꯣꯔꯁꯦ ꯁꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯀꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯏꯁꯥꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯝꯐꯔꯠ ꯖꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯀꯨꯝꯕꯗ ꯇ꯭ꯔꯁ ꯏꯁꯨꯁ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯕꯠ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯦꯛꯁ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯝꯐꯔꯠ ꯖꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯝꯐꯔꯠ ꯖꯣꯟꯗꯨꯗ ꯃꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯏꯁꯥꯗꯁꯨ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯝꯐꯔꯠ ꯖꯣꯟꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯑꯥꯎꯠ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯤꯗꯕꯤꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯐꯖꯅ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯇꯣ ꯍꯦꯜꯗꯤ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯌꯣꯔ ꯅꯦꯛꯁ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯋꯤꯜ ꯕꯤ ꯐꯤꯜ ꯋꯤꯠ ꯀꯂꯔꯁ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯔꯦꯟꯕꯣ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯝ ꯁꯣꯔꯠ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯅꯔ ꯍꯤꯂꯤꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯅꯦꯛꯁ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞꯁꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯒ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤꯕ ꯔꯤꯒꯥꯔꯗꯤꯡ ꯗꯤꯁ ꯅꯦꯛꯁ ꯔꯤꯂꯦꯁꯟꯁꯤꯞ ꯀꯣ ꯁꯣ ꯄꯥꯜꯕꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯔꯤꯗꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯚꯤꯖꯟꯁꯤꯡ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯔꯤꯗꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦꯀꯣ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯐꯣꯔ ꯋꯥꯆꯤꯡ